belakang kami ini adalah bangunan fisik dari Niang Tambor Pongkor yang selama 200 tahun dikisahkan itu, akibat terbakar tidak pernah dibangun kembali. Itu pertama. Iyo. Oh. One mai keturunan Empo Ilang Naur ho'o, manga telu ata bonen mbaru Tambor ho'o. Ema Nangka, Niang Mongko, agu Paang. Kali ini saya bersama dengan Amang Sipri akan menceritakan tentang sejarah Tambor Pongkor. Nah, mungkin banyak yang terkejut ini, terutama generasi yang tidak pernah terlalu tahu tentang jalan sejarah Pongkor ini. Karena di belakang kami ini adalah bangunan fisik dari Niang Tambor Pongkor yang selama 200 tahun dikisahkan itu, akibat terbakar tidak pernah dibangun kembali. Jadi di era pemerintahan Bupati Heri Nabit, program revitalisasi rumah adat, salah satunya ini adalah dibangunnya kembali Niang Tambor Pongkor. Nah, seperti apa cerita tentang sejarah Niang Tambor Pongkor ini? Saya akan ngobrol dengan Amang Sipri. Kemudian, karena beliau ini keturunan dari Tambor Pongkor ini. Iya, iya. Kenalkan bahwa ngasang daku Siprianus Anggur selaku Ketua Pokmas Niang Tambor Pongkor. Dan one mbaru Niang Tambor Pongkor ho'o, dengan penuh berkat Pemda Manggarai, secara khusus Bapak Bupati Manggarai, Bapak Heribertus Nabit, mengeluarkan programnya, program utamanya yang saya tahu, kudut pande kole mbaru adat one tana Manggarai ho'o secara umum, dan pada hari ini secara khusus, kami mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Bupati karena sudah telah memberikan kami bantuan untuk membangkitkan lagi kami sebagai keluarga besar keturunan Empo Ilang Naur. Jadi, sanggen ce do'on tombo daku, pertama keta laku ucapan terima kasih kepada Pak Bupati, landing program revitalisasi rumah adat secara umum di Kabupaten Manggarai, secara khusus kami di Pongkor, Niang Tambor Pongkor, Niang Pongkor dengan mbaru Mese Paang. Jadi tombo mbaru Niang Tambor Pongkor ho'o, ata peting koe dakun, bahwa Niang Tambor Pongkor ho'o sale mai Niang Todo Pokok. One mai Niang Todo Pokok. Sebelum mangan Niang? Sebelum mangan Niang Pongkor. Nah, gitu. Jadi, empo ata peting dakun one mbaru Niang Tambor Pongkor ho'o, Empo Ilang Naur. Itu pertama? Iyo. Oh. One mai keturunan Empo Ilang Naur ho'o, manga telu ata bonen mbaru Tambor ho'o. Ema Nangka, Niang Mongko, agu Paang. Saya ditemani oleh Markus, Pak Tanis, dan Om Sipri menuju lokasi Situ Pongkor yang menjadi salah satu situs bersejarah untuk menjelaskan nama kampung ini adalah nama Kampung Pongkor. Yang ditunjuk oleh Bapak Markus, Om Sipri, dan Bapak Tanis. Nah, saya tunjukkan lebih dekat bentuk fisik dari Batu Pongkor. Dan ini posisinya dari dulu di sini, Bapak, ya? Yo, sejak dari leluhur. Sejak dari zaman leluhur. Ya. Nah, diperkirakan Nama Watu Pongkor atau Batu Pongkor inilah juga menjadi saksi sejarah dari nama Kampung Besar Pongkor ini. Iya. Kita lanjut cerita dari Amang Sipri terkait dengan keturunan dari Todo yang kemudian mendiami pertama kali niang Tambor Pongkor. Iya. Sampai di pa'ang. Jadi, one tombo ilang naur, empo ilang naur ho'o. Kaen sale Todo. Ngasang hi Ilang Randuk. Asen te Pongkor itu manga mbaru niang Tambor ho'o. Jadi ngasang empo hitu empo ilang naur. Jadi ya, kembali, yo, empo ilang naur. Gitu. Jadi one mai hitun, ya. One mai empo ilang naur ho'o, manga telu ata bonen mbaru niang Tambor Pongkor hitu, neho tombo daku pertama bao bahwa bonen hitu manga ema nangka, ema niang mongko agu ema pa'ang. Jadi pas one aku ho'o keturunan diha tu, jadi one ema nangka hitu sebagai ata ngaso. Nah, gitu. Jadi hitu tombo ata pecing koe dakun tombo one sejarah mbaru niang Tambor Pongkor one leso ho'o. One mai hubungan data telu so'o, one mai hi ilang naur ho'o. Anak de kae one niang Pongkor ho'o. Anak de kae sale mai Todo. One niang Pongkor. One niang Pongkor hia kaeng. Ata pecing koe dakun, jadi mohon maaf, eme toe pas agu tombo daku, sanggen taung, tetapi semuanya aku butuh masukan. Hitu ata idep koe dakun bahwa one niang Pongkor ho'o, hot mangan de Pongkor, bahwa no'o anak de kae sale mai Todo. Tombo dise ema ata te kolon bahwa anak de kae ho'o enden empo hitu le mai poto leok. Toe baen danong tombon ga tara mangan kudut ngo kole le deon ende poto leok ho'o, tetapi cai ce'e hia po'e le ngasang ase. Le ngasang ase. Itu lau mbaru niang Tambor Pongkor ho'o. Po'e liha ai lako de meng nang wekin hende tu'a hitu danong. Hende tu'a wo mai poto leok hitu. Cai ce'e po'e liha, ai po'e hae kilo de kae pa. Tombo liha ngger sale kaen, kraeng tu'a, jadi hi kae ho'o ho ce'e. Jadi hia kudut ngo le. Le tombo data, tombo de ema tu'a sale mai de kae, bahwa anak ikut lerong one tuka diha, bahwa toe anak diha. Ya. Tetapi setelah ya tombo le ema tu'a ho te mai, agu kaen sale mai ter kaen, eme loas anak ata rona itu bisa ngasang le kabai. Ngasang le kabai anak hitu. Jadi, tapi manga sumpan. One kaba ngasang hitu te bisa, eme uli akhir kaba, berarti anak daku tu'ung hitu. Dan nyatanya, begitu loas hende tu'a hitu, bahwa loaslah anak ata rona, dan duhu pakin kaba ngasang anak hitu diha ga, uli ati kaba. Itu mangan ngasang hia empo paku nampe Todo, neho tombo de Om Stanis. Jadi kira-kira nenggitu kaut, untuk lebih jelas kole manga kesa daku, kesa Stanis Vector, ata kudut nganceng tombo one leso ho'o. Terima kasih. Tuh, nilai sejarahnya ada di sini. Nah, meriam, sembilan meriam. Ya, ini ada sembilan meriam yang menjadi saksi bisu dari senjata yang digunakan oleh leluhur di Kampung Pongkor ini melawan penjajah kolonial di masa yang lalu. Dan sembilan meriam ini masih ada sampai sekarang. Ya, di depan Niang Pongkor dan Tambor, Niang Tambor Pongkor. Waduh, luar biasa ceritanya ini. Karena saya ya terkaget-kaget karena kekurangan referensi sejarah tentang sejarah Pongkor ya. Iya. Karena yang saya tahu itu setelah beberapa kali ke sini, terakhir itu pada saat menjelang Pilkada Manggarai yang lalu, yang saya tahu ya niang Pongkor yang ada selama ini. Yo. Dan ternyata di samping niang Pongkor itu ada satu rumah yang berdiri di tempat niang Pongkor yang sekarang. Rumah siapa? Eme ho'o, sebelum Tambor berdiri. Tetap mbaru niang Tambor, tetapi hanya dia berdiri rumah biasa. Rumah biasa. Yo. Jadi Tambor itu berdiri, tapi bentuknya tidak seperti rumah adat Manggarai yang sebenarnya. Yo. Dari sejarahnya yang dulu bentuknya seperti yang sekarang sedang dibangun. Jadi mbaru niang Tambor Pongkor ho'o, Pak. Jadi sebelum ise ema dami ata kolo danong, upayakan dise kudu pande. Tetapi toe manga cai olon. Toe manga cai olon. Nah, kemudian pande kole, pande kole. Nah, terakhir nganceng kole panden, atas berkat kerja kuatnya ema dami ngasang Ema Thomas Gegor. Sehingga manga i olo one pisa mbaru biasa. Mbaru biasa. Mbaru biasa. Tetapi begitu cai program pemerintah Bupati Manggarai Bapak Heri Nabit, ya. Renovasi, bangun kembali ya. Renovasi niang Pongkor, bangun kembali mbaru niang Tambor Pongkor. Jadi untuk sementara ho'o laku ucapan terima kasih banyak yang tak terhingga kepada Pak Bupati Manggarai. Kira-kira kapan bisa selesai? Kan sudah 70%. Kami akan upayakan lambat-lambat akhir November atau Desember. Awal Desember. Mudah-mudahan itu. Jadi tegi sebelum Natal sudah berdiri. Tegi weang gerak de Morin kudut ami nganceng manga salang kudut nganceng pande polin. Tetapi upayakan lami harus nganceng pande mbaru niang Tambor Pongkor. Sampai selesai. Sampai selesai. Rampung. Jadi dari sejarah ini mudah-mudahan generasi muda terutama yang punya darah Pongkor, berketurunan Pongkor, termasuk yang masih ada kaitan dengan sejarah Todo dan Pongkor, bisa mengetahui lebih jauh tentang cerita-cerita yang luar biasa menariknya kali ini. Terima kasih, Om Fikri. Terakhir, ya. Salam hormat untuk Pak Bupati Manggarai, ya. Bapak Heribertus Nabit. Terima kasih ke Pak Bupati ini memang harus sampaikan berkali-kali karena berkat beliaulah kemudian renovasi niang Pongkor dilakukan, lalu pembangunan kembali niang Tambor Pongkor juga bisa terealisasi.